Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Wa mũkata mũna mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtawa Stephen Mwema. Karibu nthĩnĩ wa kĩlungu kya Amũka mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, twĩ matukũ 29, mweinĩ wa 11, mwakanĩ wa 2022, na ĩndĩ ngũnengeleelya maũvoo tũisye mathangũnĩ, na ĩndĩ tũineenany'a nene. Twambĩe maũvoo maitũ kuma ngalĩko sya Mombasa, vala minista wa kĩsomo Ezekiel Machogu ũwetie kana nĩmekĩte mawalany'o me mwanya kwaĩlya wiki wa mũtiani wa mũthya wĩvo wa KPSEA, KCPE na KCSE. Aiweta kana vai ũng'ei wĩkũsĩĩwa nthĩnĩ wa mĩtiani. Machogu aneenie ũu kavindanĩ kala ũtongoesye ĩseso ya kwambĩĩsya mũtiani wa grade ya thanthatũ KPSEA na wa kĩlasi kya nyanya KCPE kauntinĩ ya Mombasa kĩokonĩ kya mũthenya wa ĩyoo, vala ĩngĩ ũwetie kana mũvĩa wa ũseseei nĩwĩkĩĩthĩtye ũseseei wa kwĩana ĩsesonĩ yĩĩ, na ĩndĩ Angelina Musee nĩwe wĩ na ngewa. Aineenea vaa kauntinĩ ya Mombasa kavindanĩ kala wavingũa mĩtiani ya grade 6 na ĩla ya KCPE, minista wa kĩsomo Ezekiel Machogu nĩwaelesye kana nĩmekĩte mawalany'o me mwanya kwaĩlya mĩtiani ĩĩ, aiweta kana vaiĩ mwanya wa ũkengani. So every other arrangement is well and we expect a smooth examination during the entire period because we have made all the necessary preparations and according to the arrangement we have this year, we don't expect to get any single malpractice anywhere within the country. Ĩngĩ, minista ũũ nĩwaĩkĩĩthya kana nĩmaĩlĩtye ũseseei wa kwĩana isesenĩ syonthe sya kũvingũĩwa mĩtiani, na ila nĩ 493 vaa nthĩ ya Kenya, o vamwe na kwĩkĩa maovisaa ma volisi elĩ nthĩnĩ wa kĩla sukulu, masukulunĩ onthe 20,000. Countrywide, we have about over 20,000 centers, that is schools, where our candidates are doing these exams today. We have made the necessary preparation. We have now personnel, invigilators and supervisors and the center managers, and the center managers, supervisors and the invigilators were taken through a process where each and every one of them was made to understand what he or she is supposed to do this day. So they are properly prepared. We have also our security personnel, because each and every center we have two security personnel who are also providing security to each and every center within the country. Nĩwaumbũla kana ve na ngalĩ sya kwĩana sya kũtwaa mĩtiani masukulunĩ, vala waweta kana isio ila itavikĩka nĩ ngalĩ na syĩ na ũvungũlu wa mũuo me na ndeke sya kwĩana sya kũtwaĩa amanyĩw'a mĩtiani. We have provided transport to each and every center, including areas which are not accessible. We have helicopters which will be able to dispatch the examination papers. The information I've gotten so far from each and every center, particularly our 493 distribution centers, is that all is going on well. We have dispatched the examination papers to all the primary schools, and the exams have started well. We have totally no hitch, and everything is going on well. O na ũu wĩ vo, maũndũnĩ meũkonĩa livoti ya maũndũ meũkonĩa kĩsomo, minista ũũ nĩwaumbũla kana komitii ĩla ĩnanyuvĩtwe kwĩthukĩĩsya mawoni ma ene nthĩ kũatĩanĩa na kĩsomo yĩkwatĩwe kumya livoti ĩsu mbee wa Mũsumbĩ William Ruto kyumwanĩ kyũkĩte. Excellency the President of the Republic of Kenya, they were given clear terms of reference. They are covering basic, tertiary, and also university. And of course, they are coming up with a report soon and soon enough. I think probably in the first or second week of December, they will be able to present the initial report to His Excellency the President of the Republic of Kenya, so that from there now, the President will be able to make an announcement to the Kenyans where our grade 7 will be domiciled come next year when we are opening the schools on the 23rd of January. Ĩngĩ, minista ũũ nĩwenda asyai maikaĩthĩwe na kĩthikii eweta kana mũsumbĩ nũkũvikĩa kumya ũtũo wa maũndũ meũkonĩa CBC na asyai kũmanya kana syana syoo siendeea na masomo ma mũsingi kana kũthi masukulu ma sekondalĩ, vala waweta kana silikalĩ yĩ na masukulu ma kwĩana. It will not be too late because that announcement is coming, as I've said, any time in the first week of December, and whatever anxiety we have as parents, it will be settled, and soon enough, they are going to know where the young ones will be domiciled, whether in primary or secondary. That announcement is coming very soon. The kind of arrangement that we have, may it be in primary or secondary, we have enough facilities. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Noah's Ark. Noah's Ark. Nĩ mũvea Angelina. County Commissioner wa kaunti ya Makueni Mwandu Beverly Opora nĩwĩkĩĩthisye kana nĩmekĩte mĩtalatala mĩseo ya kũĩkĩĩthya mathangũ ma mũtiani nĩmavika isesenĩ sya kwĩkĩa mĩtiani ĩĩ masaanĩ ala maĩlĩte na kũĩkĩĩthya amanyĩw'a nĩmawambĩĩisye nesa. Mwandu Opora aneeneie kũu kĩokonĩ kya mũthenyanĩ wa ĩyoo kavindanĩ kala ũkũsĩe kũvingũa kwa ĩkũmbĩ yĩla yĩkĩĩtwe mĩtiani ya kaunti ya Makueni mũsyĩnĩ wa Wote, vala ũwetie kana mĩvango yĩ vo ya kũvika o na kũla matonya kwĩtha maivĩngĩĩswa nĩ mbua. Na ĩndĩ Caleb Kyalo wa Mũtũnga ena livoti. Masaa ma kĩokonĩ mwendo wa saa 12. Mwandu Beverly Opora, County Commissioner, ena ndongoi sya kĩsomo itongoew'e nĩ Director wa kĩsomo kauntinĩ ĩno ya Makueni, James Gachugi, na maovisa kuma nzama ya mĩtiani ya Kenya, KNEC, me mwamba na alimũ anene ma sukulu sya mũsingi, nĩmavingũa kondeina ĩno ĩla nĩyo kĩkavũ kya mĩtiani ĩla ĩnĩkwĩkĩka nthĩnĩ wa sub-county ya Makueni. Mũtiani ũũ kuma kondeinanĩ ĩno na kondeinanĩ ingĩ nthĩnĩ wa ituo sya ũnyaĩĩkya mĩtiani yĩkwatĩwe kũvikĩa amanyĩw'a 34,372 ma mũtiani wa KCPE kwa kĩlasi kya nyanya na amanyĩw'a 29,390 kwa mũtiani wa KPSEA kwa amanyĩw'a ma grade ya thanthatũ. Ũũ wĩĩtwa ũtalo wa amanyĩw'a onthe 93,385 ala mekwĩkalĩla mĩtiani ĩĩ nthĩnĩ wa ituo 1,420 sya kwĩkĩa mĩtiani ĩsu. We are here as the county security team, the county director TSC, and the county director of education in Makueni sub-county, where we have witnessed the deputy county commissioner and the sub-county director of education, witnessed by the security team of Makueni sub-county, opening the container and issuing national examination materials. Kumana na mbua ĩla ĩendee na ũkũsĩĩwa kauntinĩ ĩno, komishena nĩwaĩkĩĩthya kana mo ta aũngamĩi ma kũnyaĩĩkya mĩtiani ĩĩ nĩmekĩte mĩtalatala myai ya kũĩkĩĩthya kana mũtiani ũũ nĩwavika kĩla vandũ na kĩla kĩsese ĩsaanĩ yĩla yaĩlĩte, akĩweta kana kũla nzĩa itavĩtĩka mena maovisa na ngalĩ sya ũnengeleanĩlya mũtiani kuma ngalĩko ĩmwe kũthi ngalĩko ĩla ĩngĩ. To witness and confirm that indeed, as guided by the KNEC regulations on administration of these examinations, the container was opened at 6. We tasked the National Drought Management Authority to be able to map out the areas that would be prone to be affected by the rains. And as I had mentioned earlier, those areas that would have a challenge with the roads, we have deployed the necessary transport. We also have transport on standby to be able to assist in case of any challenge. In addition to that, we shall be moving around and monitoring so that we address the same. But we do not anticipate any serious issue. However, we have also advised parents and students not to use areas, not to use the roads or places that have been affected by the rains. Caleb Kyalo, Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, kuma vaa kaunti ya Makueni. Tũisonga na mbee o kauntinĩ ya Makueni, nthĩnĩ wa mũthenya wa mbee wa mĩtiani ya amanyĩw'a ma kĩlasi kya nyanya na ma grade 6 mawola kana walany'onĩ mweũ wa kĩsomo kya CBC sub-county-nĩ sya Kibwezi na Makĩndũ, ĩsese ya mũtiani ũũ nĩyendeeie kwa waĩlu vate kĩko o na kĩmwe kya ũvungũlu kĩnakũsĩĩwa. Na ĩndĩ maineena nthĩnĩ wa ĩseso yĩ kĩvathũkany'o ya kwĩkĩa mũtiani ũũ, alimũ na aũngamĩi maw'o nĩmaĩkĩĩthisye kana mawalany'o ala mekĩtwe nĩ maseo na nĩmeũtonyethya amanyĩw'a kwĩka nesa, ĩndĩ amwe ma alimũ anene maiwete ta ve na vata mũnene wa silikalĩ kwĩsĩla mũvĩanĩ wa kĩsomo kwĩkĩa mawalany'o ma ilasi sya kwĩana nĩ kana kũkumbatĩlya ũtalo mũnene wa amanyĩw'a ma grade 6 masukulunĩ kĩvathũkany'o. Kennedy Mũlinge. Amanyĩw'a aa ma grade 6 na kĩlasi kya nyanya sub-kauntinĩ sya Kibwezi na Makĩndũ me katĩ wa amanyĩw'a mbee wa 93,000 ma vaa kauntinĩ ya Makueni, na o ĩngĩ me katĩ wa amanyĩw'a mbee wa milioni 2.5 ala mekalĩla mĩtiani ĩĩ vaa Kenya. Nĩmethĩwa na ĩvinda yaĩlu mũthenyanĩ ũũ wa mbee wa mĩtiani ĩĩ, o ta ũndũ mwalimũ mũnene sukulunĩ wa mũsingi wa Kibwezi Township, Rajab Mulinge, ũkũelesya. Kuma kwakya ĩla twamũkie katika container, nĩtwĩthĩiwe na ĩvinda ĩseo, saa 11 twaĩ twoosa mũtiani na twanengwa security. Vaa nĩ na asikalĩ ana ala mosunga mũtiani ũũ witũ syana iyĩka. Namba nene ya amanyĩw'a ma grade 6 ungu wa walany'o wa ĩmbee wa kĩsomo wa CBC nthĩnĩ wa masukulu amwe ũyoneka kũnenga ũũngamĩi wa masukulu aa ĩvinda yũmũ. Nthĩnĩ wa sukulu ũũ wa Kibwezi Township, vala ve na amanyĩw'a 171 ala mekalĩla mũtiani wa grade 6, na angĩ 157 ala mekalĩla KCPE, mawalany'o ma kwĩkĩa mĩtiani ĩĩ mayoneka mate ma kwĩana. Nĩtwethĩwa na syana mbingĩ mũno ila ikwĩka mũtiani ũũ wa mwiso. Twĩ na syana 171 sya grade 6 na syana 157 sya standard 8 ila ikwĩka KCPE. Syonthe nĩ jumla ya syana 327. Nĩtwĩthĩiwe na mũuo mũseo, despite kwĩthĩa nĩtwĩthĩĩtwe na challenges ĩvinda ya kũsomethya nũndũ wa syana mbingĩ, ũnyivu wa ilasi, lakini o vamwe na ũu, asyai makwa nĩmejikakamwĩte mũno, makatũkwata mbau, tũkathi vaasa mũno. Sukulunĩ wa kũsoma na kwĩnũka wa Utafiti, ũla wĩ o sub-kauntinĩ ĩĩ, vala ũtalo wa amanyĩw'a 186 ma grade 6 na kĩlasi kya nyanya mekalĩla mĩtiani ĩĩ, mawalany'o ma kũandĩka mĩtiani ĩĩ mayoneka kwĩtha me ma kwĩana. Mũnini wa mwalimũ mũnene sukulunĩ ũũ, Joseph Nzomo, ayonany'a mũĩkĩĩo wa amanyĩw'a ma sukulu ũũ na sub-kaunti ĩĩ kwĩka nesa maũsũngĩonĩ ma mĩtiani ĩĩ mamina kuma. I want to believe that the examination hasn't been a great challenge to the candidates, both KPSEA and KCPE. It was a good day. The candidates seemed to be very well prepared. From look of things, I want to believe that the confidence that I'm seeing on the faces of my candidates is that the performance will also be very, very colorful, just like the years that have already gone. Ũneeni ũla wakwata mbau nĩ amanyĩw'a kauta ala mekalĩla mĩtiani ĩĩ kwa mũthenya ũũ wa mbee. So today has been a very happy day because we were able to regulate what our teachers have taught us. Since there were no challenges, we have been able to, we have high hopes that we are going to perform well. It has been a very easy examination to me. In fact, it has seemed similar to me. It is not a strange exam. And courageous has taken the better part of my body. KPSEA is nothing to be really worried about. It's just an assessment like we have always done. So let's pull up ourselves and we'll get good marks. As we have said, we are the first KPSEA candidates and we shall put a mark on it. Vala ve na ũtonyekanu wa amanyĩw'a ala mekwĩka mũtiani wa grade 6 kũendeea kũtiala sukulunĩ ila meũsomea sya mũsingi kũsoma kĩlasi kya grade 7 na 8 kumana na myaka yoo kwĩtha yĩ mĩnini, mũvĩa wa kĩsomo wendeka kwĩkĩa kĩthito na kwĩkĩa malony'o ma ilasi nĩ kana kũkumbatĩlya ũtalo mũnene wa amanyĩw'a ana ala nĩ mbee wa milioni 1.28 ilasi syĩ mũsitalĩnĩ wa mbee. Watatũsya ta grade 6 masomeaa ilasi itatũ vandũ va ilasi inya kana itano. Kwoou na twĩna shortage ya classrooms. Kwoou nĩtũkũlya silikalĩ kwa mĩtũkĩ mũno matwakie ilasi ta ingĩ itatũ, nĩ kana wĩse ĩthĩa nĩtwavikĩa kwĩthĩwa syana ii sisomea katika environment nzeo, ĩla ĩtonya kwĩthĩa imanenga ĩvinda ĩseo ya kwĩthĩwa na better learning. Ndĩlivoti ya Mũtongoi TV kuma Kibwezi, kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mulinge. Tũsonge na mbee, ene nthĩ nĩmakũlw'a makwatane vamwe kũleana na ĩtambya ya mũtongoi wa kyama kya ODM Raila Odinga kũtangaasa mbũmbano sya wanda kũneenanĩsya ĩũlũ wa syĩkalo sya kũkuthwa ovisinĩ kwa makomishona ana ma nzama ya ũnyuvani na mĩvaka, IEBC. Kyama kya United Green Movement kĩweta kana mbũmbano ii sya Raila Odinga syĩ na kĩeleelo kĩngĩ ateo kũnyamaasya amanyĩw'a ala maendee kwĩkalĩla mĩtiani yoo ya mũthya, kĩla kĩanene na kũvũthya kwa kũvũthya kĩsomo kya amanyĩw'a ma Kenya. Benjamin Mwaka nũkũtũelesya. Mĩatĩanĩo ĩla ngwatanĩo ya Azimio One Kenya ĩvangĩte kũtwaĩĩsya kwambĩĩa kyumwanĩ kĩĩ vaa mũsyĩ Nairobi nĩyawetwa ta ĩmwe yĩna ĩvango ya kũvulũka kĩsomo kya amanyĩw'a aingĩ na ala maendee kwĩkalĩla mĩtiani yoo ya mũthya, KCPE, KCSE na KPSEA. Kyama kya United Green Movement nĩkyaweta Raila na ateti ma Azimio maina wendi mũseo kwa mwĩano wa kĩsomo na mũuo wa amanyĩw'a ala me mĩtianinĩ oyu. It is important to stand on the side of the IEBC commissioners, but this week is the wrong time. These 2, 3 weeks when people are taking examinations is the wrong time. You do not want parents at home bothered about their students taking the bus or no public transport or tear gas all over the place that, like, is characteristic of Azimio events. So we are saying, hold your horses. The IEBC commissioners still have 6, 7 months. You can do these things in January next year, February next year. In fact, you can do it for 5 years until the next election, which is characteristic of Azimio behavior. UGM yĩweta nĩ ũthasyo wa kĩla mwene nthĩ kũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo ateo ĩvinda yĩĩ, yĩla Azimio ĩvangĩthisye kũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo ĩĩ nĩ yĩmwe yĩla ĩkũkĩlya mokũlyo kauta. Nĩyaweta vena syĩndũ kauta ila Azimio yĩna wendi movithe nthĩnĩ wa makomishona ano. Parliament, by the way, might even find that the commissioners did not break any law, that they acted within their mandate and that they're still fit to become commissioners. So it is funny that the Azimio coalition is already twiddling their fingers. Maybe they know something that we do not know, or it is just another way of Azimio trying to get a political lifeline. We could use picketing as the last resolution as Kenyans, because all we need is peaceful coexistence with each other. And then last, I would also wish to add, just as my co-party leader has said, really there is no emergency. There are processes to removing a constitution, somebody, a commissioner, or from a constitutional office. So why don't we then go through the processes instead of resorting to use the last option? Ũneeni ũũ wĩũka kavindanĩ ka ũtongoi wa ngwatanĩo ya Azimio ũmũnthĩ wavithwa kana kwĩ ũnĩ ũkethĩwa ũkomanĩte na ayumbe onthe asakũe na syama ila syĩ mwavulĩnĩ wa ngwatanĩo ĩĩ kũneenanĩsya nzĩa ila meũtũmĩa kũsukumĩĩsya mwolooto woo wa kũtetea makomishona aa ana, mũnini wa mwene kĩvĩla Mwandu Juliana Cherera, Irene Masit, makomishona Francis Wanderi na Justus Nyang'aya, ala kwĩanana na Azimio meĩkona maw'a mate na mavĩtyo. As a first practical step, we have resolved to convene the Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party parliamentary group meeting tomorrow, Tuesday, the 29th of November 2022. A PG meeting which we envisage to come up with far-reaching resolutions. Aineenea kyathĩnĩ kya kũvingũa kambuni wa kũmbany'a na kũnyaĩĩkya lĩu wa Twiga Foods Distribution Center Ruiru nĩ kũya Kiambu, President William Ruto nĩwakũlya atongoi ma ngwatanĩo ya Azimio kũendeea na wĩa woo wa kũlũnga silikalĩ, ateo amakany'a mevathũlane na matambya ma kũvuluka mũuo kwĩsĩla mĩatĩanĩo ĩĩ, aiweta nzĩa ĩno yĩsa kũsyaa matunda. I want to tell our brothers in the opposition to work with us, to criticize whatever they want to criticize, but let's keep the country peaceful. That's all we're asking. We want everybody to do their job, right? We want to do our job, and we wish well the opposition in doing their job, but they should do it peacefully. I do not think organizing demonstrations and getting Kenyans to do the things they want Kenyans to do is part of holding any government to account. They are free to criticize what we are doing. That's okay with us, and we appreciate. But I want to encourage them not to drive Kenyans against one another. Street demonstrations, street fights should not be part of the script of any responsible opposition. Makomishona aa ana elĩ ala meĩvanĩwe kũvika mbee wa komitii ya mbunge ya maũndũ ma mĩao JLAC kwĩ ũmũnthĩ nĩmavũthĩĩsye syĩkalo ii, vala no Mwandu Juliana Cherera ũtũmie wokili wake Apollo Mboya, nake Irene Masit evathũlana vyũ na syĩkalo ino. Cherera kwĩsĩla wokili wake nĩwatavya mbunge kana nĩ ũthasyo wa mbunge kũtwaĩĩsya wĩa woo ta ũũ ũendee kwa nzĩa yĩkwonany'a nĩyĩyũngamĩe. Ndilivotia vilingi wa maũvoo kuma vaa myakonĩ ya mbunge mũsyĩnĩ Nairobi, nye nĩtawa Benjamin mwaka. Twĩsonga na mbee, twĩ kauntinĩ ya Masakũ, livoti yonania kana andũ atatũ nĩmo maminĩte kũtiwa nĩ thayũ kumana na ũwau wĩ mũisyo wa kĩvĩndũvĩndũ kana cholera ũla ũnaumbũkĩte kauntinĩ ya Masakũ kwĩ mwei mũthelu. Ũũ nĩ kũatĩana na minista mũvĩanĩ wa ũiiti vaa kauntinĩ ya Masakũ, Daniel Yumbya, ũla ĩngĩ wavetanga mũũngũ ũla ũneekĩtwe wa atandĩthya kũtũlũlya syĩndũ syoo sya ũtandĩthya mũsyĩnĩ ũũ wa Masakũ. Daniel Mwongela aitũelesya. Minista wa ũtheu na ũima wa mwĩĩ vaa kauntinĩ ya Masakũ, Doctor Daniel Yumbya, ndaneena kavindanĩ kala watambũka kĩwanzanĩ kya ũthyũmũĩa ene nthĩ kya Machakos People's Park, e vamwe na mũnini wa ngavana kauntinĩ ĩno ya Masakũ, Francis Mwangangi, na maminista angĩ. Nĩumbũla kũvikĩa vau, ũwau wa kĩvĩndũvĩndũ nũendee na kũtheea na maũndũ makasyoka ta tene. Ĩngĩ Yumbya nĩwaumbũla andũ atatũ nĩmo maminĩte ũtiwa nĩ thayũ kumana na ũwau ũũ wa kĩvĩndũvĩndũ ũla ũnaumbũkie vaa kauntinĩ ya Masakũ, na mũno mũno yelanĩ ĩnene yĩla yĩ vaa mũsyĩnĩ ũũ. Na atatũ ala manakwie nũndũ wa kĩvĩndũvĩndũ makwie mwei mũthelu, na yu kuma mwei ũũ wambĩĩa, tĩi na mũndũ ũkw'ĩte nũndũ wa kĩvĩndũvĩndũ. Na kĩvĩndũvĩndũ kyu kyaumĩte kũũya ndeweta no mũkwĩsĩ, kyatũkĩa kyauma Central na kyavika kũũ kwitũ, na yu nĩkĩkondeiniwe. Nĩ kĩtuminĩ kĩĩ vala yu weetha ndaveta mũũngũ ũla ũneekĩĩtwe wa kũthoosya syĩndũ malelũnĩ kana hawking, ndendaa ene nthĩ masyoke maũndũ moo ta tene, ĩndĩ maĩkĩĩthye ũtheu nĩ kenda kwĩsianĩa na ũwau ũũ wĩ mũisyo wa kĩvĩndũvĩndũ. Ũsu nĩ ũndũ wa mbee. Ũndũ wa kelĩ, nĩnavunga kũthoosya syĩndũ ila sisambasawa kũu streetinĩ na achuuzi maitũ ma biashara ndogo ndogo syumwa itatũ nthelu. Lakini yu ripoti ĩla nakwata kwakya nĩ kana kwa kyumwa kĩthelu vaingwa mũndũ nakwatwa nĩ kĩvĩndũvĩndũ, na ala manaĩ sivitalĩ nĩmaumĩte. Kwondũ yu nĩnavingũa kũtewa kwa syĩndũ na andũ maitũ ala mategemeaa maisha moo kwa kũta syĩndũ ila mauaa na kũthoosya. Ĩndĩ nĩasya kana nĩ lazima kĩla mũndũ adumishe hali ya ũtheu, kũthamba moko na kuhakikisha ya kwamba kana kĩlĩu ũsu ũtewa naw'o ũuĩtwe ũkavya nesa. Na ĩngĩ kwony'a mũkomo ũla ũneethĩĩtwe ndwaĩw'a kyumwanĩ kĩvĩtũku nĩ matakĩtalĩ na atetheesya moo sivitalĩnĩ mũnene wa Kangundo, ũndũ ũmwe na wa Machakos Level 5, nĩwaĩkĩĩthya maũndũ ma ũiiti nĩmaminĩte ũsyoka ta tene na awau kũendeea na ũkwata ũiiti ũndũ vaĩlĩte. Mwambia kule hospitali kwamba tulikuwa na matatizo. Nataka kutangaza kwamba matatizo hayo yalikwisha. Madaktari na wahudumu wa afya wote wamerudia kazi zao, na kwa sasa kaunti, kila mfanyikazi ako katika kazi, anachapa kazi vilivyo, na ninawashukuru wote ambao walirejea kazini na kuendelea kuhudumia wagonjwa. Mũnini wa ngavana vaa kauntinĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi, na Doctor Daniel Yumbya mevikĩte kĩwanzanĩ kĩĩ kya ũthyũmũĩa ene nthĩ kya Machakos People's Park kũthũima kwĩyũmbanĩsya kwa kwambĩlĩlya kwa ĩseso ya kũmekĩa ũkunĩkĩli athũkũmi ma kaunti ĩno ya Masakũ, ĩla ĩvanĩĩwe kwambĩĩsw'a kwĩ mũthenyanĩ wa ũnĩ. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kĩwanzanĩ kya ũthyũmũĩa ene nthĩ kya Machakos People's Park, kĩla kĩ Mĩw'anĩ kauntinĩ ya Masakũ. Tũsonga na mbee, ĩtina wa kĩsese kĩĩ kya Mũtongoi matukũ mavĩtu kũmulĩka thĩna wa mũsyĩ ũmwe kuma Kangundo ũla ũnakũlasya kũtetheew'a kũete mwĩĩ wa mwana woo kuma nthĩ ya Saudi Arabia. Yu nĩ ũvuũkyo kwĩ mũsyĩ ũũ wa Kĩmalĩ kuma Kangundo ĩtina wa mwĩĩ wa mũtũtia Mercy Kamakya kũvika vaa Kenya kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo. Ĩkundi ya Sonko Rescue Team, ĩla yĩ ungu wa ũla waĩ ngavana wa kaunti ya Ilovi, Mike Mbuvi Sonko, nĩyo yatetheesya kũete mwĩĩ ũsu vala ũiĩtwe nyũmbanĩ ya kũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ ya Pat Jude Matũngũlũ, na ũkethĩwa ũithyũmũa mũsyĩ kwoo Kangundo Wakatano kyumwanĩ kĩĩ. Boni Mũtĩsya nũkũtũelesya. Andũ ma mũkonyo kana ma mũsyĩ wake Mercy Saki maosa mwĩĩ wake ĩtina wa kwĩthĩwa atiwe nĩ thayũ e nthĩ ya Saudi Arabia. Maelesya ũtanu woo kũthũmũsya ngoo syoo ala methĩĩtwe maithũa ilĩko na kũkũlya kũla meumya ilovia sya kũete mwĩĩ wa mwana woo mũsyĩ. Mercy Sakim, twĩtũngĩa Ngai mũvea vyũ nũndũ mũthenya wa ũmũnthĩ mwĩĩ wake nĩwavika Kenya. Mercy aendie Saudi Arabia last year mwei wa kana. Na ĩla watũtiie Mercy ta family twakomanie na twaneenania ũndũ tũkũete mwĩĩ wa Mercy Kenya, tweethĩa wĩ na mbesa mbingĩ vyũ na twaemeewa. Na ĩla twaemeeiwe nĩtwakũlilye Mheshimiwa Sonko atũkwate kw'oko atũtetheesye. na nĩwookĩlile na atũkwata kw'oko na atũtetheesya na atũĩvĩa ndeke. Na mũthenya wa ũmũnthĩ mwĩĩ wa Mercy wavika Kenya. Nĩtwawosa airport na twawaete ũthũmũsya vaa. Nashukuru Mungu kwa vile ametufanyia siku ya leo. Tangu Mercy apumzike, tunafurahia sana kwa sababu Mungu ameingililia kupumzika kwa Mercy mpaka saa hii. Tunaona mkono wa Mungu ukifanya kazi. Unafanya kazi kupitia huyu Mheshimiwa Sonko. Ametusaidia sana na Mungu pia akimtumia mpaka hapo, tunasema ni asanti sana, na Mungu ambariki, na hao watu wa Saudi Arabia, hata wao Mungu awabariki kwa vile wamekuwa concern na sisi, wabarikiwe sana. Ũtanu wa ũngĩ nĩ kwĩthĩwa mwĩsilĩlwa wa ũaani ũla watwaisye kĩkw'ũ kya Mercy avikĩĩe kwĩkĩwa mbĩnĩ, maitũnga mũvea kwĩ silikalĩ ya nthĩ ya Saudi Arabia kũmatetheesya kũmwĩkĩa mbĩnĩ kenda kũatĩĩa mĩao na mĩtalatala. Na jamaa anaitwa Nelson Mithamo wa VOO TV. Pia yeye ni yeye aliweza kutangaza kifo ya Mercy na akashughulika sana sana vile mwenye muuaji wa Mercy atashikwa, na akaweza kushikwa, ako kwa mikono ya serikali ya Saudi Arabia. Na kama familia tumeulizwa tunataka aje na muuaji wa Mercy. Tukasema kwanza tupokee mwili wa Mercy, tupumzishe Mercy, na kama familia tutakaa chini na ili tuweze kujadiliana tunataka aje. Athũkũmi kana ikundi ya Sonko Rescue Team namo nĩmethĩwa maikũlya silikalĩ kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ ala mauma nthĩnĩ wa Kenya na kũthi ũthũkũma kũndũnĩ kũngĩ mena mawĩthyũlũlũko maseo, na kũĩkĩĩthya ĩngĩ kana ene nthĩ ma Kenya mainendeea na ũnyamaw'a kavindanĩ kala maendee na ũmantha kyaũya kana ilovia. Today tumereceive three bodies. Moja ilikuwa ya Mombasa, ingine ilikuwa ya huko Kangundo na ingine ilikuwa ya Meru. Na this, na urge our government waweze kutilia maanani kwa wasichana wetu wanaoenda kutafuta, yani tuseme pesa, ama kutafuta kazi, wachukue the right criteria ama the right procedure, ndo embassy iweze kujua msichana wetu ameenda wapi, ameenda kwa nyumba gani, nani ako in charge. Si hatuna mengi ila kusema Mungu aweze kubarikia Sonko na tuko na familia. Kĩla ma mũsyĩ wa Mercy Saki maelesya nĩ kana ethĩwa silikalĩ nĩkũendeea na ũvindĩĩsya ene nthĩ ma Kenya kũnyamaĩw'a nthĩ sya nza, nĩvatonyeka ũkethĩwa wĩ ũkũno mũnene kwĩ andũ moo ethĩwa makaumaa mĩsyĩnĩ yoo kũmantha na kũsyoka mate thaũ. Na tũikũlya silikalĩ ya Kenya ĩtonya ũlikĩlĩĩla nũndũ syana sitũ nikw'ĩĩe Saudi Arabia mbingĩ mũno vyũ. Syana sitũ niũthĩna, mekũna simũ mayasya ĩmeũthĩna. Angĩ nĩmo moaiwe ku na ĩmaemiwe ũndũ mekũete syana syoo, mekũetwe Kenya. Twĩkũlya silikalĩ ĩlikĩlĩĩle nĩ ketha syana sitũ syeka ũthĩnĩa Saudi Arabia nthĩ sya nza ta ite na nthĩ ya ũmatetea. Venye tumeleta body hapa, we are going to, tutashikana mkono na familia mpaka siku ya burial. We are going to, tutakuwa nao step by step. Na hii mzigo hao peke yao hawawezi. So we are here for them. Yu nĩmenda silikalĩ ya Kenya ungu wa President William Ruto vamwe na minista wa maũndũ ma nthĩ sya nza Alfred Mutua kũĩkĩĩthya kana aki nĩyeethĩwa na mũsyĩ wa Mercy vamwe na mwana wake mainendeea na ũnyamaa ĩtina wa kĩko kĩĩ kĩneethĩiwe. Yu silikalĩ ya Ruto twĩkũlya, Mheshimiwa Ruto twĩmũkũlya alikĩlĩĩle syana sitũ ila syĩ Saudi Arabia, matetee syana ila sitũ ila syĩ Saudi Arabia. Tũikũlya ĩngĩ silikalĩ ya Kenya na ovisi wa Alfred Mutua matũtetheesye nĩ ketha mwana witũ Mercy atonye ũkwata haki yake, nĩ ketha mwana wa Mercy, nũndũ nĩwatiwa e mwana ndiwa, mwana wa Mercy akwate haki yake. Nĩw'o kana manaĩ na ĩvinda yũmũ kũete mwĩĩ wa mwana woo mũsyĩ kwĩthĩwa matanaĩ na ũkwati, na yu nĩ ũvuũkyo kwĩthĩwa me na ũthasyo kana kwĩthĩwa matonya ũthika mwana woo mũsyĩ woo Wakatano ũkĩte. Mũtongoi TV kuma vaa Kangundo kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Na ĩndĩ mwendwa mũsyaĩĩsya nĩ mũvea nũndũ wa ũsyaĩĩsya maũvoo kĩokonĩ kya ũmũnthĩ. Yu tũendete ũkunĩkĩla mathangũ, nĩkwete ĩthangũ ya The Standard ĩla ĩkwasya court stops GMOs as Linturi disowns courier. Nĩngũkũelesya, ĩsu nĩ ĩthangũ ya The Standard ĩla nakwete ĩthangũ ya The Daily Nation.